Oh, be lifted above all other gods. We lay our crowns and worship you. Oh, be lifted above all other gods.
ilea tua. Elele ai lau savalinga. Elele ai lau savalinga. Ona fia fia leo. Olea tua. Tua tu. Olo uola mamalo uola. Ilea tua. Elele ai lau savalinga. Elele ai lau savalinga. Ona fia fia leo. Olea tua. Tusi aloingoa. Ilelangi ilunga. Yesu na pamamau. Aile ama salama lema. Ego paio na ngalo. Ulea sofia fia. Ua o mautino aloingoa ua tusia. Tusi aloingoa. Ilelangi ilunga. Yesu ego paio na ngalo. Ulea sofia fia. Ua o mautino aloingoa ua tusia. Ata mai ke ae. Fia fia. Ata mai ke ae. Fia fia. Ata mai ke ae. Fia fia. Ata mo Yesu ke ae fia fia. Ata loka mai ke ae. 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 Fia fia. Ropati Ioane tua. Aleluia. Eu sou man ne fiat. Aben vinga man fa manu man fa ne tanga le tua.
Velo lima Faataoto fai ma au Faataoto ma to falenganga. Mai sol Paia le kalesia taitai. Ma to Faataoto ma fafelo ia tu ile nei vaenga le fiafi. Ma lo tauatai ma lo soi fo manuia. Le wa suma ile la tato amata le nei fiafi. Ta pena lo loto. Le ia sei simena sa wai le nei fiafi. Sa te vivi ma ta puai ma fane ne le tua. Mo ino fonga sima yo au le nei fiafi. Tato atu vala au le nganga Paia le tua. O ia e anga tonu ai me uma le fiafi le nei. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sia to yo luma le tua mana na watu lo loto le nei fiafi. Holy Spirit, come in, change our hearts, Lord, fill me. Holy Spirit, we welcome you. Come and change, Lord, the atmosphere. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. We're calling on you today. We're calling on you today. Come into our hearts, Lord. Fill us afresh today. Agaga Paia, afio, Agaga Paia,
Ropati le tua. Let's acknowledge him, leaders. Faataoto Ropati, Faafetai, Ioane nefiafi. Yes, Lord, yes, Jesus. Ta pena lo loto Faafetai le tua nefiafi. Ana le ai Yesu ele whaiana e ulu ilo na mamalu. Ana le ai Yesu ele masae pe mawawai le ie le tonu na mamalu. O e manuia o manuia o no Yesu. Loali Yesu e Faafetai Faamalo Pule alofa Faasoifua Lole leile au Malepo Tusi mai Yes, Lord. Olo uola ua Fia fia leo leo mae Taluai lo ua inga ua Manuiai Sile Faafetai Le Mamalu Ia siti a Keriso No utubu Uange Leauma ngana E atala tala Meso Siamani oa Oa manuianga Matua Faafetai Pese iai Afio maia oe Tafia mai Sile Faafetai Le Mamalu Ia siti a Keriso No utubu Uange Leauma ngana E atala tala Meso Siamani oa Oa manuianga Matua Faafetai Pese iai Afio maia oe Tafia mai Ave no Faafetai le tua ne. Yes, Lord, yes, Jesus. Faafetai Yesu ilo wangalelei. Faafetai Yesu ilo osoifua na eofo mai. O mato manuia ai. Faafetai le tua ilo walo na efoina mai. Ea Yesu sing na esili atu na efoina. O efoina lo walo. O efoina le nganga paia mo mato. O pai mato. Wima pai mato sosoani. Faafetai le tua. Le maniu lo walo. Le maniu leo mato maua ilo mato samoe moe. O mato sauwanga ai leo mai Faafetai. O no Yesu. Faafetai. Faafetai. O manuia o mato ainga. O matuia o mato tangata. Tusi o mato moe leo mai Faafetai. O no Yesu. Le mato tusia il Faafetai. Thank you, Lord. We thank you, Jesus, for your goodness, your grace, your mercy, Lord, upon us. We thank you, Lord. Thank you, Jesus. Sile Faafetai Le Mamalu Ia siti a Keriso No utubu Uange Leauma ngana E atala tala Meso Siamani oa Oa manuianga Matua Faafetai Pese iai Afio maia oe Tafia mai Ave no taula Ropati. Patele no Ropati leli. Yes. Mai taltus Paia, tautia le siva tavita ilo mole tua. Aya o ne fiafine. E o for Samoa elesi. O tala mai le langi. Tala for foloa. Just so. What's
My soul magnify the Lord. La fiafio le vie. Stop and let me
Aveta taula patile. Yes. Yes, Lord, yes, Jesus. There's no God like Jehovah. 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 There's no God like Jehovah like you. There's no God like Jehovah. No one. There's no God like Jehovah. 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 Behold, He comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpet blows. Lift your voice, it's the year of Jubilee, and out of Zion's hill, salvation. Oh, lift your voice, it's the year of Jubilee, and out of Zion's hill, salvation. Oh, Hallelujah. Yes. We praise your name, Jesus. Only you, Jesus. Yes, Lord. King of glory. Yes. yes, the world will bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. Why would we wait? King of glory, fill this place. We just want to be with you. We just want to be with you. King of glory, fill this place. Just want to be with you. Just want to be with you. Yes, the world will bow down and say you are God. Every man will bow down and say you are King. So let's start right now. So let's start right now. Why would we wait? We can praise you now.
Yes, Lord. We praise your name, Jesus. We praise your name, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Jesus. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them Yes. In the name of Jesus. Your name is the highest. Your name Your name, Lord. is the Your greatest. name, Jesus. Your name stands above them all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, holy, all creation cries, holy, you are lifted high, holy forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Holy, all creation cries. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. Your people sing, holy to the King of Kings. Holy, you will always be. Holy, holy forever. Yes. You are holy. You are holy. Your name is holy. You are holy, Lord. Holy you are. Holy you are, Father. Yes, Lord, yes, Jesus. Yes, Lord. You are in the mercy seat of God. Talk to him. Talk to him. You are in his mercy seat. Whatever your needs, whatever's in your heart, talk to him. Yes, Lord Jesus. We worship you, Lord. We worship you, Father.
Tātou te au whaatas. Mano angelu o le langi. O toi ina e luasfu mai wha. Lo lato wha pa au ui o luma. Lafo lato palin wha beatu. E pa ia oe. E pa ia oe. E pa ia oe le alala le nufuari. Ia soifua oe le tupu. Ia soifua oe le tupu. You are the Alpha and Omega. Whamanuia mai tamai le matou I whonga. Ma lie a whenua lo whina ngana. E le tauranga ana whana. We praise your name, Jesus. Tatou tula. As we lift your holy name, you deserve the glory. Yes, Lord, you deserve it all. And the honor. Lord, we lift our hands to worship. As we lift your holy name, you deserve the glory. You deserve all the glory. And the honor. Lord, we lift our hands to worship. As we lift your holy name, you deserve the glory and the honor. Lord, we lift our hands to worship. As we lift your holy name, for you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. O maltaimi tātou tatalo ai mo le mamalu o le atua. Tawana o whamanatu ia te oe le kalesia. E leo se mea I titi le mele tātou te talo iai ma wala au iai le atua. E leo se polkalame fo I le tangata le tātou te talo ai o le polkalame wa umana whaatatia mai e le atua. Ma te whai atu fo ia te oe e le ai se mea sili o na tātou mo mia o le mamalu o le atua. Le angol mamalu le tātou te mauele ma losi ato toa e whapenao na tātou au nei le tua o le mamalu foi leo le whapenao na matua whatoi lalo ai ngalu nga umale lio lolang nei o na mamalu le tua mele sa au ni te talo mai wala au whatau anau I le tua ina ia whapenao na whatau nu lava lona vina ngalo hallelujah to pese le ne fiafi mai sa au ni te talo le tua. You are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. Sing again. There is no Lift up your voice and sing. For you are
fiafi. Hallelujah. Ioelo matou atua. Matou te Faatau anau e tu samalau finangalo. Ia Faatau nulo finangalo lo matou atua. Papio ne fai loi lau whanau. E a wina mai o lo mamalu i la lange. Te mama to te nopo whatankari. Matou te wala au pēi lau afio. A wale eise si me sili o na matou maumia. O oe lo matou tama. O oe lo matou atua. Matou te mawhaia me uma. O no lau afio. O no lau mamalu lo matou atua. Mele matou te wala au e tama. Let your will be done. Let your will be done. Ia Faatau nulo finangalo lo matou atua. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Praise you, Jesus. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you. There is no one else like you. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Father. God is good all the time. Hallelujah. Ia le tua te manatu o leua. Te atu lumo le tua le nea fiafi lau. Tau langa o viinga le nea fiafi. Au le nei foi ua tato o mai le isi. Waenga tā ua le tato au nanga i le tua. I le tau langa ma le sefuluai. I le sefuluai lawa ia o loo ao ina so pe tato o lo le tusi malaki e tolu. Alo no fai po se fulu fa me tato ave me fale o le tua me se fulu ai me uma tato te mau eleva yaso ma leva yaso fa me o me ia ave fale o le tua me la ia tala tu spaia fa me pe o teleto ina e puni ale langi ma sa fa u atu na fa mudianga a tau le ua ia timu ia hele ia se me le su o le fa tu sala na le tai me fa manuia ile tua tangata au le nei la fiafi o te fifa malosi tatou ainga i le tusi e peru e sumatasi, tusi wa feso e tatou i whamalosi i le taulanga. A whai mai, wa o mai le nea fiafi to e whamanatu i a te tatou. Le tā ua o le whatuatua i le tua. Whai mai o le winga o le whatuatua ma le a mio e tupu ai. Mai o le whatuatua o le whalangolango lea i mea ua whamo e moe i ai. O le mauti noa lea o mea e loo vaia. O le whatuatua ua tātou i loa ai na whaia mea uma i le awhionga le atua, na whaia fo i mea ua waaia i mea e loo. Na whaia fo i mea ua le waaia i mea ua le aliali mai. O le whatuatua na watu e a peru i le atua le taulanga, le sili ona le lei lo kaino. O na o lea ua taua ai o ia ua miotonu. O lo tau le leia na taulanga i le atua, uoti o ia, a o lona whatuatua lo tau tala mai i pēa o ia. O le whatuatua na vese ina i e noka ina i ale o ia te ia le oti. A le aifo se whatuatua e le mawhai o na fia mai o ia. O le whatuatua na whausia i e noa le waa ina ua matau e ola ai lona ainga. A whamele tuse ia kopo e lua alo whaipu e lua suma le ono. Mai whapei o le tino ua. Mai whapei o le tino woti, mai whapea le anganga. Mai whapei o le tino woti, woti ia, pe a te ale anganga, mai whapea, le whapea fo i le whatuatua ua mate pe a le eini ngā luenga. Tusi lea e Peru, mai Paulo mai o le whatuatua, ma leo, mai o le winga o le whatuatua ma le a miu e tupu ai. O nei tupu langa uma a pere amo o lana whanau i sa ako mai a kopo ma le toa tele o tupu langa e o ianoa. O tangata na suia o lato winga ma suia o lato a miu ina o le whatuatua i o lato o langa. Ina ua whatuatua i le atua ma tali tonu i le atua. Mai o ina sui i o lato a miu na sui i o lato winga. Whapena foi leo langa nei lo tato iai. Taimi foi tato te whatuatua i le atua. O taimi foi le
E Leauma e tangata ia swinga o lo wa bio swinga o winga ma mea sa e fie wele to fie ia. A fe mai ia me tusi le ai peru fe mai. A lei fo se faatoto ele ma fai ona fia mai le atua. O ja ua le tusi le ia kopo e lua fe mai e fa beo le tino fe mai ua mate pe a tia e sele nganga fe mai fa pe na faatoto ua mate pe a le ninga luenga. No ma fa la vai le ipo le ale winga le. Ai so ua fa winga ya uia. O le ngaluenga o fai o fa longo le upu le tua. O le ngaluenga le tua o le o mai pea. A fa pea la o mai pea e le fa longo la Steve le tua. E lo ina e le aso e mate e fa tu Steve. Ya le ingo le tua. Fe me le tusi le e peru fa me fa tua o tatu lo ai na fa ia le umo le afio ma Paia le tua. Faia fo i nei mea o lo tātou wa ai atua i le la o le masinga whetua le langi o mea uma na faia e le atua o lo tātou o auna i le atua a tātou te lo wa ai atua i a le tātou te wa ai ngā luena o na ao e ingo le atua ia e whatua tua i le atua i le ise me whaingatai i le atua o le atua na te provide mea uma tātou te mana na o ai si la fia le atua lo tau whaasoa si la fia le tua me o lo tātou ui e le vai aso ma le vai aso o le tua foi e le pipelo o ma foi na polo misi le teto no me lua Suluape fe mai me Mano Ioelu e Mano Ioelu foi la sa pe a tātou fa longo man ana i na u tātou tu la i mai le fiafi tātou fo ai le tua mai le tai le lo loto ia ma lo fa tu e le tua e le se me fa ngata ia te ia haleluya. Wasi tia le nei fiafi le taulanga man se fulua I wa ina la fana le nei fiafi. Ma to talo le tua ye fa manuia tama I lo no le nei fiafi. Fa manuia ya onga fana fa manuia I pisnisi fa manuia I ngaluenga
Whamanuia tama le ulfafo ma le ulfale o lo noo le ne fiafi. Whamanuia tama I me umala mātou whiwai e le ne vaiasu. O e lava o le atua na e whetalai e te whatau noo. E lo oi fo se tangata le atua mātou te whatua tua ia te oi aso uma o lo mātou wola. O e te tausi, o e te pui pui le tangata o whatua tua ia te oi. Matali tonu ia te oi, matalia oi a vea ma le I ma whaola I o lato o lama. Nei tupe le atua o mea lava na whaai ma ia te oi. Ta maa whamanuia e lo a inga whamanuia e la whanau, whamanuia e le o atu ma le o mai le atua. Whamole mole lo mātua atua ta maa. Whamanuia fo I lo na whaonga inga tu ina lava le anganga o le poto e lunga o taitai. A wā lava le whaso ina ma le lufi inga o le taulanga. Ma le se fuluai o luma wa o mea ia e pa ia I hatu o elo matu tamaha. Whamanuia mailo a inga le nea fiafi o lo o Yesu. Amen. God has given us victory. He has taken away all fears. What the enemy plans to do, God has turned it around for good. Now we dance, dance, dance as a victor. Move, move, move as a victor. Clap, clap, clap as a victor. We have the victory. Now we dance, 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 dance as a victor. Move, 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 move as a victor. Clap, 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 clap
O au nei vaenga le afiafi. Mana elo tu lai mai, o leo la tato o le upo le tua. Nei le suma leo fai pese. Fatalo fom Faafetai atu. I nei vaenga le afiafi, le sunga le tato fai launga Faapitoa, su mai si umu, le tato e kalesia. Ie le to tau failoina. Ai il nei vaenga le afiafi si atu au le tua. O ia foi le wala mai el fina ngalo le tua le nei afiafi. Tala lo loto, o ne to fa la vela ve se isi mea. Au ta mai le au le pese. Ta pena lo tangata le nei afiafi. Ia pa ule fatu ia pa ule upu se ele le lei. Ta pena lo tangata si atu lima le tua. Wa me tato te faia, o le tato lomo o tato mautinoa. O le upu le tua fa pena, o na pa i lo fina ngalo mo lo loto. Wani me sa mo le afiafi, tala lo loto le afiafi. Si ato au le tua. O ini me yo fonga le afiafi. Hallelujah lo. O sa uni na na una mori mai fina ngalo le tua. Hallelujah Jesus. O ria kara malasiki o koro molo. Ya papa la malasiki. Hallelujah lo. Thank you Jesus. Thank you Lord. Ile mana Hallelujah. No, no, what you are not. The tala no longer say tala yo hallelujah. Ma phone Leauma. Paia mato lot. Agaga afio name. Need your plan about us. Hallelujah. Thank you Lord. Thank you Jesus. Yes Lord. Mato falongo, oi foi o faapena na mata mai. O pega te failangi lo mato o tua. Te mai Paia la upu le pia. Pai la upu o mato loto. Oi o sau se venga. Oi o sau se langona le mautono le pia. Tau la o fio te Faafetai. Mai Paia anga le lei. Leo la tulai. Faapena ona anga le lei la o fio. Mai lo tu mai se o le lo fio na mai. E foi le inga ia te oi. Tai lo mato o tua. Lo so fo mato o le mala o tua. Hallelujah, Lord. Amen. Tua le se me ma tau se ma faia. Sai wanga nalo wanga Paia. O e le faia o nga sili. O le tai tai ma tau se ma faia. Le mai o e le nei afia file tua. Feta lai oi. Ka tala le ma tau falong. Pa ngale me fa inga luenga awa lava ne yali le tua. Ai avi ia oi. Tala le falong o la fanau. Ma tau falong o matalia.
ma se io macho faia lo finangalo a macho mau le ava noa au nai anga le mai o toenga nei maftanga I uma lo lava vinga macho taulanga pati le ale atua sanga fa tu mau ina lo vinga fa va ya tato alala mai lalo ya Faafetai foi le tato tim inga le atua le fiafi le yo le upo le atua ya vel ne ava noe o folo fatu fatalo fatu ya ile suafa man malo tato ali fa ola suafa le o mafai en tato ma futsa le ne fiafi ya amen so ave eso pati awe te fio te pati pe sa u fa le atua amen langa e alu tap wa ile mo ana lali ke paki me le ka e uma le ala ka longa la ke paki saula I au ke fio ke paki so ave ese pati le amen Faafetai le sunga le tai pasta sepi mo se ava noa ya o ma fai foi ona tula I lunga le pula ya wa se fa malo si mo tato le ne fiafi a le yo le upo le tua ia o lo ngoa o Mano Ioelu Siamani ia o tsau mai le no le o si umu le o man fai lo atu le sunga le tai le son tai ona le la ya mo la to fo la to tele ya lo unga lua nei le kalesia fo tato kalesia worship center si umu ya wa masalo wa fai tele o tausanga unga lua o se missionary tono pokalame missionary ia le ngata fo pokalame sa fai nei Australia ia pokalame sa fai Futi ia ma se fo tono Samoa tele pokalame sa unga lua o se missionary tausanga le anta nei ia le sama ngalua ma le sunga le asepi tono le onga missionary ia se tasi o fai onga tono le onga missionary ai oni nai issue fa le ainga ya lewa fa se tu ngalu mai mo nei time a lo ye pe le nganga tu fa wa le ngalu nga fa ya onga tono le tato wa onga missionary le mena tu ele loto ole mato e kalesia le si umu masalo le wa tono nei tau sanga talu na uma na alo ia lalo po kalame le worldwide le sa su ko ile ole tau sanga tono na maliwa le pastoro via ma foi ia ole tau sanga na fa tu matala lo ia ile kalesia ya e una wa mato foi mai le po kalame I maru luafes fulu ya no foi lo fale le siaso a fe atu ta vale la apostolo via ma foi ia ma David manaisi fai fi Australia mai lo William ole wa mai le atua tau na fa tu si tatu e kalesia I umu ya mai lo foi lo fai alu te talo po o e pele ai a fai o ia alu te talo te malama mai lo ai ya le ala sa amata I lo te talo ma alu e pe tele po kalame missionary se ia o ina wa mai le atua le teme amata ile cell group ia na matale si o mato fale I si umu lava I sa anga pitonu na ya se fa solo ina wo se le papolonga fa pe ko lumal mako fale sa fa amatai ya se fa solo tuna wa to tele ya ona si ilola mela I ne mato kale sil terminei o fale I la maute le lotu wai ia fale I la na matu pe fale I na matai tata worship center ia la fo mako si ia fale I nga kwai si la u fa il mako lo ku kai mingi la ia fa mo el masina ne yuni ia mata lo ia isa matu falsa amata ile matu ngal matu falsa ona wa tupu mo la fo ile ngal wenga to telefone na ia inga ya ai le la tatu bo ia le upo le tu ne fiafi la seme wa mai le tu ya fi so ani lo sumai ya malo tala mal ne fiafi ole sa no fo nei mo mata ile o ngaso solo mai le vaenga I lunga fa manatu la to anniversary ya fa manatu fo ia la to tau sanga ya no fo amo wa ya oka se fia wa atoa le tau sanga fa popo ya so fu ma lola fia ina wa
o tele tausanga o mafuta pea ile tolua fio wa tele tausfa popo tausanga I whanau ia se mele lei tele amen se me vi ele tu wal men la fa ele tu ele fa ye tato amen ole angale lei na alfa maoni ele tu ala fiafni e tawa na ufa so ia te oi le wa fia a to ale fies furu o tausanga wa watu ele tu ia te oi al fasilia mo oi ma o la fiafni o nga tasi lo fia ilo waso fa nau maluan ves malau tape nanga ele ko umbia saule rapta ele ko umbia saule sitianga langa ka ko pese ka ko fia me ka ko fia e ave mangalo ya ki ole asa tape nanga nga wel ka minge mole lo tape na tu sitianga ole asa fa va ai fa le ma fa I mele ko kupu mole la langi ka minge kaule sia ko ule su a kilo le le mele kupu ka minge o leader so ka ko ule fa ka wa ma family sa ai fa fonga fo yo so ka ko sa mo wale ko ke mai mo ko am ko so le ma ka kia la me ho o le nga fa nga ko o pe le o mi makai amen e ma ka kia yo fo le roko ale me piko silia nga le ma ngai le maka ma kai lo ile sila ma lo vai onga wa yai au onga le ko involve ko ngi me aki kilo no Facebook so le o fai fe au si nga ka fa pe fe nga lo la unga le upole ako sa ko fai le la unga le nga no Facebook fa fe nga me so le au la mo ka ko ri ya fe o la sa ka pe nga mo le o le fa va la sa ka pe nga o we ka mi mo le o le fa va pe nga lo ka fia wa fai ka ko nga lu nga so unga ke usu nga lu ai la pa wa me ya mo le kupe ma wa me ai ro fa nga vi le ko sau besele tim ele oli lo ulot ele currency ele wa vango ele ola fa va ele ave lo besele tim mase me e currency ai wa sau le ola fa va amen langa fa mel kala ku e ma fainga kusi lo ngole ya le kusi le ola ai ma fainga ko kape amen e va kula wa kaule pisa mai ala ka ki awa le pisa ma ia foi la siva ngi ala ki le pisa amen o le ala tala no ia to nga ia fa kanga se 5 minute mo amen amo sa 5 minute ia o le fe au mo e ma o ne ia fiafi 6 steps to eternal life o si kepua e ongo e ke kawai ile ola fa va ele o lo sau le loku e ke kawa ile o le fa. You have to understand that coming to church does not guarantee o lo wa vangoa ile o le fa. I say because eternal life is a free gift. O le mea fo ai fua, ele se mea fa ia soa. Ngalue ngalelei, ke le o sau kupe, alo fa fa au. No. It's a free gift. O le o fo ia le ku mo e ma la ngalu ngalelei mai simenga ya se la longa me mo kuma ola ye malama le fiafi nei ngai skepu ya uma ro skepu ya wa uma ya bra ku tato Faitau tu spa ye fa mo si bala uma Faitau mai le Roma tolu lona fa o mau masani ya Roma tolu lona fa po lo suma tolu wa wang sala tanga tau malava ma ole o mamalu le tua. Le wa malama le fionga Paia le tua. Fa mai le amaka nga faia le tua le langi me lang me uma longa fa le creation le tua. Aso mo mua lua tolu fa lima. O lo le siong fa mai lo le kua. O mai ka ko faia ka kaila. Ka ko fa kusa. Amen. Ke nese mo mua la no fa upo lua sulu malvalu. O ngala lo tala noa mai la. Ile ulua ifea ngainga le tua mal tangaka. Amen. Fenga ngale sa fai o etena pe ka o le Edenic covenant o le fea ngainga le ku marka ka ngausia fe o le fea ngainga le ku marka o ngalanga ave fa manguia ile ku ke loi responsibility la po ang ave le ku ka il ka ka ken ma le manager uma fa ile ku mang pe kolofi mang wa fa mang fe le fai malau fa mai le ku
Your number one responsibility is to look after and care for them. Avele akole pule ya ke pule ai me lava nga. Amen. Ma ia fa ko ilalo lang lo kala ngol fa ko ilalo lang ila sila fiele aku isa kang isa mele. Fa mai fa ko ilalo yai. Amen. Pekai, fa mai le ka ko malama le tala. Fa mai nga inga wofi mai le maka upole. Lang salai kongole. Ia tena. O ngalanga su il por kala mele tua. Amen. Kau lihat ngau mga fayel aku al kangaka ku ye tena family aku kasi ale la usanga kang kay me ke pa ikyok yai. Amen. Al ngofo le sa ngofo ai akam sa ngofo ko ye tena sa ile presence ole tua sa ile provisional le tua sa ile sa me umanga sa ile presence le tua sa ile provisional le tua sa ile peace le tua la mesmea. Ya fai mau homework sa ola lai ko kongo le mamalu le atua sa leia ma se mesa pole tangata pe ka yo ngawang sala kang lo le ko fa mai kuli ese ave ese mal fa ko ngai king ngai ko kango mai foi longa lima pa ila la ole ola onga ola ile fa manga ko la oi le la wa vale ko mal kangaka le wa vale ko mal kangaka o mela o ko fiul ka ka va mai le ko ale kali ku le ko o le pa u fo ila ka ka le pa u i ko we kenga o nganga amaka inga ko ya prophesy mai le ko ila i lesi kama le asawe mai fa kanga amen ngale kina se ko ngafa mai ga fa sala o manga ave fa sala ngaka ya fa fo fingi la fa mai lo kama markinga fa kama lo ale ya fo ke le ya professor melo le ku ole la fa ngomar kamala dia ku momo le uru le ole ngaka o ngalang ko amaka mai le plan p ale ku asia o fair plan mo le asia lang ole was fa ko wa o fili le ngaka e usi ka ile ki apolo o faile fili ngaka fa ku le ku awe ki ile mena a saulia ia ki apolo i mena fa se fa e mongi ang fa yakule ku ya ki falong fole sili e mongia la wa saula ngaka kula tau tile mafo faur ka ala we lo le leil ka ngaka le fa ko ngunga le ku awa ki ai ki ai lo ai oksi a fe mai e mongia la le melo ku pui lo wa introduce la right fa mo lunga ile mo uru ka amen langal mega ngakuri mai ya dus felo malanga va nga mai lunga o le fa mo lunga kuri mai lo saulo taxi solo le le la fa long por kalame le ko le fo la kam fai sau fai le la sau ka mo le wa ka fai le ko sau introduce le pride mal fa mo rung ki lo me mare ka ki ui e ma fu mai o ngol fa mo rung e ma fu me mal fa mo rung e ma fa mo rung ka fai ka lo uso sa vale mai lo uso me se vai foi o inga ila me le foi posi ofu parola ofu mai asa langa fa mo lunga asa e kele ko ngem fai foi la ka fe lo i mal ka vale fe ai foi long o ka se long la ka vale eu facile o la fe o i pa long ka vale ka anu e long sa ka vale kele fe lo ai amen ele asa langa lo o manga introduce ele sa kangi le pride fa mawalunga nga fa ngamal fa sioka ngaka fa ngau mai me ile menga le ala wa olang il kangaka ola kangaka fa ye longa lo malonga kama prophesy mai lo ele ku ai ele mele e fa ngau mai le kama le sa kama le ngaka ku momumbulu ngaka makoi mai fa tanga ko ku sila le sa ka ko fa ko winga si ko fai kau fa mol mole wala mau masangi ko ka ko mai ka fa mol mole wa nga sala tanga or si ke pu mo ka nga fa ya ila ka penganga mole o le fa acknowledge your sinful nature amen ka nga fa I loa la nga sala I luma le akua ke lo le feeling me la kasi ka loko
Le ia fo pisingisi ale skanga. Le ia fo pisi. Wa vai mamul ku unga vor se lau mika fa se lau mika lo se. Ai ka mo ia o lau len e ke kingi me ya. Ake ka mo e mai lo la ku ka mfai ku le leina le singa ia. La me fai ki ro ki fa umai e sir ka ka mo le ku unga. Le feeling o mel kasi le ka ka ke sianga o mel ka ka roku. Ai ia fo pisingisi ale skanga. Amen. E fai a kurofa maksela ngol mai kai la le ama e mo aku si lima. Amen. Ai nga lue o kanga o le halu fa le kongu ka u le ku. Acknowledge your sin. E fa me ka ku Paia aka ku fa maong e ka. Fa maong le ku fa mangalo la nga sala le ku. Me ka ku Paia ave fia. Fa me ave le nga sala le ku pe. Ave le Capo Town. Ave ke u le ye. Fa me ka ku Paia a fa mangalo le ku e ave kongi fia le sami lo loko. Amen. E ala nga kongi sami loko. Ka ko vai le akol me. E kongi sami loko sa. E ngoko ngai le ko mangua le. O ka ko. Mai bo fa mangalo oi. Fa kai wa machine nga wa sa bo fa mangalo oi. Anga u me le ko ki fa ko le me nga sa wo ngi ki fa ya ko makau kia. Ale sa ngi fa ka nga ala fa ko u mang fa me ki fa mangalo oi. Wo fa mangalo oi. A fa ka u ya ko i malesi ke lo fo la ka ma wo nang sa. Wo vai la mo me ka fia kama ke ya sa ala ele fa penga la le ko ke lo ele ko mai ele kai minga manga vai ngai manga vola fa ka so fu ma lo ku wa vangwa le ko ya ka wa kai mia ko se ele ko lo manga a faila le wa fa mai so lima suma le iwa ka usanga so fu nga lima suma le iwa ka usanga ku wa vangwa le ko ya a la sa kali le ko benga lo fia wa ko lima suma le iwa fe ulo le ke ai le skulimi ai McDonald ia uma vole singa me ale asa ukali ai amen ile lofa le maleanga le leo le ku lima suma le iwa ka usang amen Mereka ku supaya wanga sala ka ka umma ole se vi inga le ku mo amen ole kila mo le vi inga le ku ole fa ma wala lo lo ko kilo kia ngal malo lang yo fa mo wala lo lo ale fa ma wala lo lo ele ma fa inga fa mo wala lo fa mangalo lo uso amen me foi ngala ingale mongi lo fa mangalo lo uso polo ko finge polo ka ma polo kinga acha langa ile o ma wala lo ka ko lo lo pule a salamo pole ritim pe mo sa mo le upu Greek ka ole metanonia o longa winga turn about pole you turn turn about la fa le kian fa pe turn about longa winga wa fa sang fa pe le winga ngalo pusala mo in fa ka le Greek longa winga le amio le sa fa le fa sang fa pe le wo hu ile ko e ke le ko do la me le wo sui ele o se right gen wa ele right ke lo ko al picole ke man ko pe ke al foi le ke lo ko ale famel kala ku so mai ole about gen no mo mo ko fuli ele ko ya el mo ko la ele se ko amen famel la ya fa ai lo la wanga sala ile tu mala wanga sala ya el melonga lo ai le Faitau mele Roma ono Lua suma tolu fa mole. Awa o le oti, o to tongi le o le angsala. O le ola e whaavau. O le mea fo ina fua mai lea e le tua. Lo tātou wali o kiriso Yesu. Melonga lua, understand the penalty of sin. Ia e malama e eile kaui o lea angsala. Amen. Mea mua langa o le saka ko wola le angsala. A o lea lofa tu noa o lea kua. Le satala noa i elfa au lea soang kaimianga le la. Mai ai oi ko ngol faltanga ele o so poko ele o so malosi al por kalamenga ele ku ele o so fu malo vola le ala wai ko ngai el falkanga la lo meka mai ka ulo sala ka ulo sala ale o foi mal maka ko longa lua understand the penalty of sin ia e malama ile kau ile ang sala kilo
So se kaimi ke failang sala, death is waiting. So se kaimi ke failang sala, o ke leo kalangoa le oti le fa le tino. Langa o le kaui le anga sala, se ori. So se kaimi ka ko ke failang sala, la fa kan me se ori. Amen. If you miss heaven, you will never miss se ori. Langa ngale rua ngofo ngale fa kali mai mo ka ko. It's either ke mo le ola fa vau, ya po se ori fa vau. Le kaimi la ka ko ke ola ilanga sala. Lo fa kan me se ori, sia langa le kaui nga lo ka penga ile ku mo ka ko. Ka ngaka ile uska. Ka ngaka ke ele fina ngalo le tua. Ele uska vi fo le fa mo ka fia lo. Amen. E ke o fa pesota o na lo ke fia ile lo ku ya lia ngai. What kau le pisa mai Eternal life is a free gift. Ole o life fa vau. Ole me fo inga fua. Every time we enjoy sin, death is waiting, or hell is waiting for us. Famerkala kuspa ia le me ke ruru, le me nga ka ngase sin. Ke lo e policy nga le ko apply eso se me. O lau fo ai, o le me ke ruru, ka ngase sele. Fa penga fo ilunga lua ko ngona nga le atua. Ai fe al fai, e ke fe al fai ya ke me ka ngase sele. Amen. Awa ke expect fa penga langa le ya ma se me lilo si le fanga le ko. Awa fo e ke sa fa pe ile do ma se si la. Lua ka la lo ku ngol kang ai ke ma fau fa mai so le ku ke le nga me fo ai mai ke le nga le ai e le fa penga me le ku o le fu e ke lulu o le fu nga ke sel ku nga ka ke o me nga ka ke sel o me Isaia lima suma le iwa fa mo ma le lua fa mo Fauta, ele fa pu ina le au le ia le ma faola. Ele tutuli fo ona talinga ia le ma faafofonga ai petai. O au toa mi oleanga o faia ma va puni o tou malo o tou atua o au tou ang salafoi o alo ai ona fofonga ia te o tou o ia le faafofonga mai ai. Po le alo ko anga le loku malo ko anga le loku. Ai aka ola ile ang sala. Ka ke fiu e vala au le ko. Ele fa pela u fa pupu inga le ao le kua. Ai onga o le anga sala. Sau lo le anga sala. Fai ma papiliki lea. O fa kule kua le spiko ai ngofa mai kako le spiko. Kau ke fiu ala kau ke vala au le kua. Asia, o le anga sala le ua. Ua fa fai ma papungi. Lua vai aso talu i boa langa. O au fu ke ngaluele. Le silea calling mai le tua ke ngalu el pokala me le Church of Faith o por healing and deliverance le la utu vala un mako por kala me con falma isanga sail kai min ka ofie le aso ke el vaso lonku longa so ro mo muanga mako boy ya mako lo ya vai mako tim ya mapanga lo mal musako ke si de fielo mako le stupu kai ko dual pang ya lo makuale peso kinga fo ngale fale nga awa mio lele usau fa via o fale ko usau kwa o kinga o no moka e fa pengale mio lo makuale ya lo mama pangala ma ke ola ila lo ngumel van el mol ma fu lang fa yel mako lo kinga o mal mako asi ma ke ko ngumel valu ole ungali mo muang maka o ke ola ka ola mail ka malo sikulo wa male mal malo le ko ekipi longa au ol fa vila la mai suka male ko maonunga ya ole ainga lo kosfiku fa ya ku epe mfainga fa se kalo mola ko ya fa mai le ai fu skala inga me ko me ko wo sipsent me ya fu sko kala inga fa mo kile mo skala se wo sipsent la ngale se e mo ko kile fa la inga lo sipsent mo fa la inga le ko fa ya la ya okay mai lo kamalo ala ngo fo le finge vole ka alo fa pela nga laptop kile lo poanga mela ka ala fa ko ala ka ya ama kalolo nga luenga ma fa ye ole menga fa lo winga nga lengo fa ye mo le mau ka nga ka mai ko kongole ole wot le ai ma sesi ke va ai se folinga fia le ai ma sesi o fa ko ma ko roku ko ke lo le melengo vai o fa kusa le meu o kanga kala saungi e fasioki
Amen. E mo o singa ka lua vai mo ku singa ka kasi. O singa ka ke vai mo il koko mo lunga ma le ai masea nga fia. Uma lolenga nga fa longo me o le si mai. O le maula le ngo fa malo si ile mai. A o la wanga salam o la o fia ia fa yaso nga ile mai mo le fa mai. Le la lua mama singa fa o le ala so o se swing fa mai le ai fa o la me le ngale kali le ko ai ka ko ngi mai o ko se figu ka ko mo le ko fa o la me le ngale kali le ko lo kalo nga lua mama singa fa mai o kalo mai o kele lo o la se le mai le o maule lima iva kasi le lua fa ke no kala le fi ngale ko o la wanga sala o fai ma e ke fiu e vala pe ya la ke hit the wall pe ya le ngala la kwa ka le wall ko fo mai ka wall ko mai le ai ma se winga la ka kalo a makalo nga kangilo mal ko e kangil ko inga la fa longo mai le si pungi le so e o ko ele mako fa solonga o mako al fora lima mai fa mo mako nga miel nga luenga mako nga miel nga luenga ai la malanga luenga ole lo mako mo muli nga magnify nga luenga ole lo mako wa iva su kasi ka usanga la ka o ko lunga mo nga tsikul ya mako ko la ka o ko belo mako la malanga fa nga ulai ko fa malong ko nga ko kas ya fa kule wale vanga mai le la ko masing ole ko la skala ya ele ya sikala ngale ale pa wa ngale me si do mako wole fa ya a makalo mare va ele mfailang kali le lo mako pe a fa se kalo fa ka mai ele ai langale va yo mai o lima ba u malima lo mako le la fai ku o ko lo mako le la ya fai lo le ka kalo o mo no fa kalo ya o me lo la ku ala ko lo mastu agora stupo a makalong ka kalango stupo ususuna pese ele me uma ala ia ba ko makanga ngoi makamala ko le lo makua venga le ko vai ko fa ko lo mastu ia la sanga moya le la o kamo le moenga le nga mai a makalonga makalo makua makanga usuno male pese lo ke lo o le va venga nga me fa ile ko amen uso mal pese lo ko amaka pese fo mal lo makua pese ka ngo filo ka maki ku le video ku ngo le YouTube e maka ukia o me e fa ile tu o le mela nga le ngo filo mo ngo ai ko ngo falma bole o se falma isa ka u ya so ia le falo sulfa inga ke sul ke alo mai ke ke expect e ke fo i mai se manguia ale me ngo va ya we o ka ngaka ngi pa wal mele o ka yoki Rioki, asha, makau kia, ya, lefa au ngala sa ave yai, elenga kanga, kasi lefa au, lesimanga makwa ave mafonga ka pai, o kingo ngai pala, ele ka ua le kingo ngai pala, ai ka ua le nganga a sefe lo nganga, yo me piko sili nganga manga o ile ku, so o le sila nga me makwa makau kia oi, si mako ngalu ngalang fai oi le. Al melong alua la ia kako understand the penalty of sin ia malama so se kemi kako ke fa ia nga sala fa kali mese oli mo kako amen ya melong ko ngai le ngai me ya umalo mo lo fo o le Ioane to su mo le ngol mau masangi ya fa mole wa fa pe lava ona lo fa mai o le atua la langi o ia au mai ai lo na tali e to tasi ina ia le fano se tasi e fatuatua ia teia ia maua ia le ola e whavavau o le melong kolu e kaunga kako whaia acknowledge the agape love of God ia e whaailoa le alofa wha le atua makauria e se le alofa kako e se le alofa wha le atua alofa kako ia e o ki alofa ia ki oe si au kama fo ia ava kung fo fas ma foi vai se foi le alofa kako alofa upu alofa e nga o lumo ka nga fa ia o mo le foi le ko fa penga ale agape love of God o le alofa le fa le ku te foi mai le ku o le ku longa kali e ko kas ai sau e ko kongi le kau o lo wola le nga sala mo lo wola le nga sala amen o la wanga sala ma la wanga sala ngala inga sau le kali o le ku anga fa fia langa ko sa wa lu ngo se lunga I sa ka lu alu kau nga amen inga ia
Whamangalo lau anga sala, malau anga sala. Filipi lua, 5 le fitu whamolmol. Ia te au tau fo ile nei manatu o ia keriso Yesu. O le sauinga whaatasi ma le atua. Ele manatu ia o se me o maulo na tūlanga tutusa ma le atua. Au asa sa atu o ia e ia lava. Whai mona le wingal polonga. I lona whanau mai e whaapei o stangata. Makau kia ia o le alofa o le atua. Whai mai ngā ku ese e le akua longa pale ali o ia o le akua. Yesu lea. Ku ese a Yesu longa pale ali o ia o le atua. Ai whangau mai pio ngaka. Ai wa whangau mai whangau whalpovi. Whangau le me palpala. Whangau le me le fia whangau ses. Alela whamele kalanka ko whaikau. He lived like a slave and died like a criminal. Ngā ola e peo le olanga al polonga. Amen. Ai oki peo le pangka. Langa ngal pangka e whakau kau sa kauru. Amen. Acknowledge the agape love of God. Kilo ol mera ngal ngale nga Paia le so fai. So fa Allah wi lo le alofa tu no le tu. Amen. No lona fa understand the gift. Roma 5 lona fa ipo valu fa mo mole. Au whaatino mai e le atua lona lava alofa ia te tātou. Ne umaliu ke wiso masui o tātou. Au tātou wanga salapea. Fa mai ia e malama le me alofa le me alofa le fa mai acknowledge the agape love of God. Alofa mai understand the gift ia e malama le me alofa. O le me alofa nga mai. Yesu. Sau Yesu ke lo inga wa oki ia le maua. Me kala kuspe wa ave se odi. Ai ave ia. Ai foi lenga ave. Ai? Ero foi melo ko inga lo vai salo. Ave. Ai mai nga woki a bravo. O nga ave le akua se odi. Ai ave la salo fea. Fata wai. Fakau aperamo. Foi mai le vara aua. Aperamo. Foi mai foi mai le vara aua le maua. Aperamo. Ele mafaya nga kuri mai la salo. Masinga i puvai se wingoi. Asia. A foi mai kala aperamo. Ele ko mafai langa wa vaka ko de. Saulo le o Yesu. O le alofa tu no le akua. A winga mai longa alo le Yesu. Saulo le Yesu. Sau maliu lungo le sa kauro. Ai fa ka oko longa sa kauro fa pea. Ile vangu le sa ye. Mau ilo wa vango e kisa vali ko e kaul pikola yo. Amen. Le melanga po le alo wola le nga sala. Kilo e le wo ile sa kauro ko e fo ye. Amen. Le fa merkala lo po le tu le sa ngo e fa o nga lela. Po le alo yang sala, po le alo fale kong fako ese. Pa u aka vika. Kasi le me mafofo tangata. E mafofo nga le muri lua, mafasio ka ngaka, pe o nga sala pinga, pe paungangi mea ka o nga sala i Leauma o le akua. Pe akala ngoe le pepelo, pe le hango ke le fole e. Akala ngoe le mui, pe le hango fole e. Ke loe. That's one of the worst. Mele mui. Amen. Ol mui lesi me piko silingi makau kia. Mal kala ya koru. O la sa moso kai ko fia ele ku. Ai sa foi koru ia. Mal lua se lau lima sfulu ka fa mai. O fo ko fia ele ku. Ka koru. Mai lo mal kala a moso ele ku. Le ku. O la ngi me o. Se vai o fa ko le melo fa melo le ku ka au. O fo la Leauma fa le. O fo ngi la ko. Sa le fa vai nga le linga ko i fo makaya i fo lo ku lu mo fa ye fa pa u fa mo se mak fa kangi le ku me le ku ya mo fa so ese ku mo la ori le ko i lo le kangi mo se le kangi le ku me le ku o ke manga o se si po nga o ki fo ayo o ke manga sko nga o ki fo le lo ngi e ko nga mang pusa apa mang me fa penga amene fa me le ku so ese la so ese ang ka fo le ku fa mangale ele fa ka wir ku se numero ngale fa mangale al upula sa ufe maya folola
masalo salo. We vai ole kau mo masalo salo. Fa mai folola. Malo le ko ya mos e kamanga. Le mo sa pusa apa le mo sa puspi super we ngar ko ola ko. Amen. Ya. Ya aves pas pati mo le tua. Amen. Ia e malama i le mea lofa le akua. Mea lofa le atua, so mariulunga sa kaulo lea, o whaka oko as a preach. E mawhai ai o kakau sa vali. No mera o le alko inga sala le sa kakau wola. Ai a whai e ke whakau ese, ma wha maua lalo loko. E sa vali leo i lunga lea. Le preach lea por sa kaulo lea. O inga ke kaua i le spiko. Amen. Inga ke kaua i le ola e wha vau langa. Ona mea ngā le manao ia le atua. Ya, kako mai le melona lima. Ioane mua, toi po suma lua fa mole ya. Au i lato umoen talia o ia, ma Faataoto e lon suafa, na ia avatu ei o lea manuia, ia vea i lato mwhanau o le atua. O le mea lofa lea ngā mai e le akua o lo ngā alo e kokas. Leo fai mai le tusi sa fai kawinga. A au i lato uma o e na talia o ia. A vaku e le manguia. O nga e anga va alo lea o oe o lea kali ima lea. Lea fa fine o lea tua. Amen. Mea longa lima talia le mea lofa. Le mea lofa lea kua lea. Amen. A fai e ke le kalia ma o le kalia. E le ia masesi a wala kau ke ui ahi. Nanga le fai marikala kuspaia. Nga o ilako uma o e nga kalia. E leo whapea mai, ngā o ilako uma o e ngā whaalongo. Le em whainga whaalongo ke le kalia. Amen. Ngā o ilako ngā kalia. Me wha ngā le whainga e kala le ngai vai kau. Langa e la koe kala i ako whamai, wa lewa ngā mako uroa. Ai leo le message ngā le ki liwa kākou. Ki liwa kākou o le ola ai. Ai kalia le whina ngā lo le tua e ke ola ai. E akangia i lau savali, e akangia i lau ku, e akangia i lau kaukala. Amen. E le whapea akangia ngalo kakauroa, mai o makauroa. War kelenga me akagala koe kala, e whamai, oi fo ilko ngā ka alko upapa. O mose, ia o mose fo ngā le mau kei, se whau. E le o le whaalongo. E le o le whaalongo, ai whaalongo karia. Tau no me ngale fa merka la mai o la ko ke fa longo o le meka uanga sa nga ku se tau ana mafai a fa ke fa longo le upo le akua anga mafai o le equation nga ma sengo fa o ka ngo kusi mo o mako loku fa longo plus ana plus fai equal Fana o le atua. Amen. Langa le whanga o le akua, e whaalongo le upo le akua, anga le upo le akua, ma whai le upo le akua. O ngā ka uai lea o le akali i ma le awhawhingi o le akua. Amen. E ma whainga e whaalongo ke le whaia. E ma whainga e whaalongo ke le ana ei. Se iwanga ngala wa ko le equation nga wala o anga equation kusi o le makolo. Whaalongo, ana mawhai. Ka uleo o le akali ima le awhinga le. A o ngā fo e ke wa ai manguia o le akua. Se longa ke usikai mawhaia le fina ngalo le akua. Me langa le whamai le kala kuspaia. Mai, manguia le me kanga i o lima. Manguia lau ako. Manguia le me palo iau whalawa. Manuel me palo ia o masi. Ja, wes met pas. Wes met pas. Ja. Leauma. Ja. Kalia le mea lofa le atua. Roma e se fulu le iwa sul. O le kau ki ngonga masangi ngai kakau. Se fai whakasi wha mole a. Faitau tino lo ngutu le li o Yesu. Ma whaatuatua i lo loto. Ua toi whaatuina mai o ia e le atua na ye uoti. E whaolai nai oe. A wā o le loto e whaatuatua ai. E o mai ai le ami o tonu. A o le ngutu e tau tino ai. E o mai ai le ola. O mau masangi a. E le ima se mau fau mau ia le o whai akuangi ia.
O maua ia la un fo ko foi au ia so sa mama sa ale va ko peka u fale mai kaua mai e kako me nga o lenga kalia o ia e avaku ia ina mana me muli longa ongo ia receive the Holy Spirit kalia le anga Paia esa langa le anga Paia he is God e ka kaunga ngofo le anga Paia ko ia ki oi sakala ngo ile fai au le an le la a fai le ngofo le anga Paia ia ki oi longa winga ngai fai le masos ka ko mea amen ngai fai le vai nga ka e le o fai le kai inga le anga Paia ke lo kai mia ki fa la inga so lo le anga Paia ngofo ko ia ki oi amen a ke le fa ver ke le o cristiano ka wa inga ngofo le anga Paia o pese ko masinga fo ngale e alu yo ka fa ala ngofo ia ngale le anga Paia fo ngale e le kai fe sili ai ngala ngala Paia ki fa mal kala Yesu e le ma fainga saule isi fe sosoangi le pe faia ke le alu esi a saule le nganga Paia ngofo ko i e sau o lo fe sosoani ma lo fe sosoani a yese me ka ke tau tai fe sili le nganga Paia ai masal salo pe ka mo fai pele ai fe sili le nganga Paia ai a fai ka ko ke le fe sili ai ya ngala ngofo ia ele fa malusia ka ko le nganga Paia esa langa le nganga Paia he is God o ia o personal on ko le ko o ia o le atua amen o le nganga Paia he is the promise of God o ia o le promisia le ko a Yesu amen ma Yesu o le la waru ai le mafainga saule nganga Paia se ilonga o ke aruese le sa promise ile ko alu lole ia Yesu a Yesu o fa kali ole se ia fio i fo le nganga Paia manga e winga ya ki o e mafai ia ngo ko foi nga luenga ele mafainga e kau le ora il fa vau i sauka pe nganga e fai il fa kanga se ivanga ngawa ia ile nganga Paia asia for medical not by might nor by power but my spirit e ka kaunga ka ko muli mausika ile mera fe mai le nganga Paia le nganga Paia it's a spirit of adoption kiloi ngaluenga le nganga Paia fai e adopt mai oi mai le olanga se olai inga ia fai oi mai matama ma afafine ma kali o le ku o le kemia nga ka mai ko falkanga ma le falkanga wa kalia Yesu ave mali ma faola le osi lu fe nga male ku e osi le lu fe nga le ku a la fa ma le loia Holy Spirit e si o la le Holy Spirit alu lo Yesu lo walu nga ale saula nga Paia ke lo so se kai me ka fale ko familia nga Paia o e manku lu fe nga le fai o e manku lu fe nga fai e fa manga ku le nga Paia ya ki esa langa o le lo ia le nga sia linga le lu fe nga le fai ma le ku ka la ko fa me ko me nga Paia o nga lo ya nga fa ma wala lo fa mai wa salamo anga fola ko fa singa me nga le nga Paia e pela ke le yango ye le menga o nga ke le o fa ka wa ingale le nga luenga le nga Paia le fai ko ya ka ko o ia nga sawe e fa manga ku ya ka ko bo umanga o sit ka ko fa nga male ko fa manga ku fo ya ka ko me wa umanga promise mai le ko ala fa kali mai mo o ma include le ola e fa ba amen ela foi lang kaunga ko ma fuko male la Paia it's a spirit of truth la Paia it's a spirit of truth kaunga ngofo ko ya oi o langa ngaluenga nga fai ko ya oi o le fa manga ku ya ki o le mongi o Yesu le alo le kuanga fio mala langi e Leauma ko ku nga ye fa la inga oi ma the spirit of truth ai sa le feso mo su fiku ya kama kusilala le la fai ko langa o pupuka ko kan fa mo melon kolu
The Holy Spirit is a spirit of grace. Ele o falkanga, ele se me finga failo malos. Ele so malos se finga sa falkanga. Ole grace nga ole ku ale ka ke olai. Kai mai o ma ko ngol faltanga. Le ala ka ke olai nge vai ka nge ka o vai ka o finga lok. O lo ia le grace ole tu ko ngu ya ka ko. Ai wa ngalo yo ele ke me umai. Ele ke me umai. Kalatia e lima fai po sumale ono fa mole. O te whai atu, ia o tau sa vali la leanganga, o na le whai ale o tau al tu ina lau al tinu. Kasi ngā mea le whai leanganga pa ia ke ohe. Ma, wha mangaku pe ia kākou. Asia, langa e wheke ngā i mea ia e lua. E le ma whainga ngā rue wha kasi le tino ma leanganga. Mea whai e le tino, ke e leanganga pa ia. Mea whai leanganga pa ia, ke e leanganga. Whai mai lero kala le whiong pa ia. Se i vanga ngā ua kou sa wali leanganga. A kau sa wali leanganga longa winga. Ua ngofo leanganga pa ia kongu ia ki oi. Mai usika i whai le mea lewhai mai leanganga pa ia. O ngā le mwhai lea e o kou maha. O ngā whai atu na nau al tino. Amen. Through the grace of God, we receive salvation. We receive forgiving. We receive a brand new life. And we live by the Spirit. Ongo le grace ngā le atua. O le alofo tu no le akua, le ukako wola i whalkanga. Le umawhai ai ngā, wha mangalo lau anga sala ma lau anga sala. Whai kako wha mangalo ai. Whai ngā vea kako ka ngaka fau. Pe ang whamele apo skolo paulo, o se kaka fau, o le o ia ke riso o le tangata fau ia. Amen. Mo whai fau yung kako live by the Spirit. Nongo inga, o kako wola ma whalangolango kai ka inga alengang pa ia. Pe ang whai aku, lau a inga o le atua nefiafi. E le o le kako ko anga le roku. E le o le maanga i o lau siva i lunga le tim. E maua iso ua vangoa masa ua vangoa i leo lai whaava. Asia, whamarikala kusia maka i o lea aso. E koa kele e o lea mai whai mai, le li ie, ngā uwhaia vāwe ngā rongoa. Ngā uwhaia lea ma lea. Mesu, kele i loa o kou. Asia, ngā o lea e whaia lo fina ngalo. Paua ngā le. O le me, Hamanatu fo ia ke oe mau. Kala i kau pou vale, kau pou ko sfulu. Mai ko lima pa poko, ko lima vale. Ai kala ngoi kau pou poko, la ko nga fai mai ele ngaka nga ave la mepa. Ai ave malea suau. Ave la mepa ko ave male suau. Amen. Lo kala ngoi la mepa o ngaka wo kalia fa kanga. Wa ki o ke riso. Ai kala ngoi suau ngaka ke le whakali le kua le sanga pa ia i hati oi. Amen. E kaunga o whakasi mea ngai rua. Amen. Ka pou e vale ako sfuru mai, e avele la me pa. A wale ise suau. Wale ise anga pa ia. Amen. So le whamalosi mo oe mau. O le asau tapinanga o i ngiwa i kau. Le ue whalongo le upo le atua le nefiafi. Mea mua kau kingo la wang sala ma la wang sala i luma o le atua. Amen. Ke le alu fua o e kau kingo le anga sala alo uso po lo kua fingi le e ke kua o e luma o le atua. Langa ia le kai mi kako ke ku mai luma o le akua. Kali i o kako mangao. O le mea kakai fai acknowledge le akua. Fa mangalo la onsa. O fai aku le mako au loku risku. O la wai le me fai pe fai le mako au loku. Aku la loku. O le kai meu ke moe. O la ua kakalo. Le akua. You know what is good for me and what is not good for me.
Ala ka kalo fa mangalo la mo san ki wo moya kwa ya. Amen. La ko kele nga ka fa penga moya kwa le po moya kwa ya. Ala manga ku mai off mai si le mo so wala fo kai au. Amen. Ai kele o lo me ku pule si lima me nguki. Amen. Kol fa manatu la mo tato. Ya. Acknowledge your own sinful nature. Fa lua understand the penalty of sin. Ia malama o leoti o kawile o le. Berontolu acknowledge the agape love of God. Longa fa understanding the gift. Malama le mealofa na mai le tua moe. Le ngalima ia Italia le mealofa. Mal memul moli. Ia Italia le ngapa ia le tua. Ala suafa Yesu mene. Nacho le sunga tata. Manelo tulai mene fiafi. Leo fola le feng Paia le atua por upo le atua. E ala mai lana au ona. O se fe au e to ti mata mo to fa fangu ya te o e mau. La tata penanga mo le malo le atua. Wai le aise si mea na laina tau mai to tono le ainga o le atua. O lono nau ta inga ia tatau nuu le malo le atua. Ta fa longo le nei fiafia o fola mai le afionga le atua mai lana au auna. O le a sau tapena. A le a fo sau tapena. Mo le malo lea. O lo tau sinio ia i tato. Le anga fe mai le afiong Paia le atua o lo tau sinio le to tele. Ai mau el to tas. O ai le to tasi lea. O oi. O au. Leo folosia. O le alofo le atua. Na awina mai elo na lo pele to tasi na ia ave ese I tatou malang sala, ave ese I tatou male malo te Apollo, tu inatu tatou le malo le atua. Fa mel mai tai o luas fitu fa pelu su maltasi. E le sa watu le malo langi la to umai fai mai leli ie. Ai na o le faia le finangalo lo utama. Wa tatou fa fonga le fetalai tu sa o Yesu Keriso, o lona winga pe ona fai atu le ona le atua. Po le ale mana yo lo leo te pese ai. Po le afo le mana yo lo siva te siva ai te tono le kalesia mai tau anga le lotu. E le o le metau lia ngai lumo le atua. O le ale metau lia lumo le atua le na vatu le ona le atua. Alu ese a umbaleang sala, alu ese oe maleang sala. Muli li ta inga le nganga Paia. Alonga le mele na awina mai ai le atua le nganga le atua. Ina ia whapenau na tai tatou. Ma whaatonu tonu I tātou wala, ina ia tātou maua le malo le tua. Ma tai au lusu malwhawhau pe fast food malwha. O mele iau tau nofo sauni ai. Awa o le aso tau tele manat natu ai. E afio mai ai le li. O le ase mea wa e whaafonga le fiafi le upo le tua wa tō matawina la nau auna. O a whaina I lau savali. Wha mo lalo le lumo le tua. Le fato ese le lumo le tu le au suma le au pese. A mai antu natu le ya te o fa penana e tatalo le tua, mai fato ese atu le tua. Le ia fa mama o e fa mama o. E sau ni atu le malo le tua. Hallelujah. Oh, what a reason. Jesus the only reason I Jesus the only reason I live. Oh, what a reason. There's nothing in this world worth living for. It only leaves you empty and longing for more.
Ia ile avanoa I le sa tauro. Manu o maua le avanoa. Mea lea. Ie ta talo ai le tua le nei afiafi. Wha mawalalo pe a whai o iaini meo wha le tonu ai lau tamoenga o te wha mawalalo foi. I meo wha penana sasi ai lau tamoenga I lumo le tua. Le anga le whaia ni upo stangata. Lau sao atu le malo le tua. O lo tato o lau sista I tusa ma le anganga o le tua. E te taina I tato ta talo le ne fiafi. Hallelujah. Ioelo mātou atua. E langona yo mātou loto lau wheta lai le ne fiafi. O mātou lava o tangata ngasala ma se sele tele o taimi. Mātou te whato ese foi ma wha mawalalo le ne fiafi. O ani mea ua salai. La wau tamoenga I lau sirafanga. Ia lofa whamangalo. Whamangalo I mātou umalava I le ne fiafi. Ai Faafetai ua avea lau toto Yesu Keriso. Wa talia I mātou o mātou tau tino ai. O I mātou o lau whanau. O mātou mautino leo lai whavavau. Ono o Yesu Keriso. Ma lau alofa tu noa. Lea lo mātou atua Faafetai tele lau talia I mātou. Faafetai lau upu o whapenana. O hao ai mātou nea fiafi. Ia foi ai le vi inga ia te oe. Faafetai lau whaunga I lau auauna. Ala mai ai le whiau le nei a fiafi. Ia whapenana toi foi ai le vi inga ia te oe. Lo mātou atua. Ia vi ia oe whavavam. Ele ai se tu sama oe. Ele ai se tu sama oe. Ia via oe. Ia no. Susi au lima. Hallelujah. Praise you, Jesus. Hallelujah. Toi foi le vi inga ia te oelo mātou atua. O le atua e moni lo alofa ia I mātou. Lo e wheta lai pea e ala I lau afionga. Ina ia whapenao na whamanatu ia I mātou. Le mafu anga o lo mātou ia I te tono lo ainga. Whaftai lau au auna na ala mai ai lau whiau mo I mātou. Whaftai lau whau unga ia te ia. Lo mātou atua ia tau masua sua pea lau whau unga I lau au auna. So se taime tu la ia I lau upu. Ia whapenao na whtawhia I lau whau unga mai lontu mo I lau e o le alofi ona vai. Malutia o ia ia wa a o ia ne tunu. Sa se taimi toi tali watu.
kava mo fti lo toto Yesu Keriso. Faafetai mo lau ekalesia meso ne mato matua falengang. Mato fapeatu pui pui mo leo lau fanau. Ile neiva yaso atoa. Ia fapinau ne famanuia. E ale lo swafa Yesu. Amen. Ma amen. Ya la tunatule. Au ona le.